Nunatsinni sapaatip akunnerani kingullerni nipinik eqqumiitsorujussuarnik tusartoqartalersimavoq. Politeeqarfiit illoqarfinni assigiinngitsuneersut nalunaarutigaat inuit misigisartakkaminnik nassuiarneqarsinnaanngitsumik tusakkat amerliartuinnartut. Inuppassuit nalunaarutigaat ilutsinik taartunik marlunnik malersorneqartalersimallutik. Iluamik oqaatigineqarsinnaanngilaq inuusimasinnaaneri imaluunniit avataarsuaninngaanneersimasinnaaneri. Oh, sulerivit? Angajors. Ilisarnangajappunga. Assut. Naamik JJ? JJ Qeqertarsuarniippoq. Ha? Naa, unnuk manna immaqa kukkuttallarnaveersaariarutta. Aap. Ajornavianngilaq. Ja, ja. Naamik, Nuka Qeqertarsuarmiippoq. Taamaattumik unnuk manna ikiulaassavakkit. Qujan. Asilipi, ullumikkut novembarip qulingani 2017 aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna assigiinngitsunik pisarnitsitut sammisaqassaagut, pulaartoqarumaarpugut, nipilersortartoqarpugut, aamma taanna pulaartoqassaaq SMS-ertunik paasitsiniaasaqattaassaagut qanoq SMS-ertarnersut. Aamma soqarpama? Tassa media soorunami news. News. Newseqarumaarpoq nutaarsiassat assigiinngitsut aamma pikkunartorujussuit. Aamma sunama ullumi eqqaaniarlugu oqaraluarpunga. Ajunngilaq, eqqaassagunarsuaq. Kaffeqarpoq aamma. Okay. Kaffisussaagut. Kaffi. Imertoqqaarama una. Taava puigorakku tallimanngornersoq. Kisianni isiginnaarluarisi. Hej, hej. SMS asiit aallartippoq. Aa. Ja. Naa, telefon. Okay. 17 17. Asi 1. Yes. Torrak. Angaju, qanoq misigisimavit ullumikkut? Ajunngilanga, kisianni eqqumiilaarpoq tassami. Nukami suliarisartagaa suliarissallugit tassami ila assiginiartussaavara ilaarniarsaraa. Assigisinnaajuppi. Kukkuttallaarlutit. Naamik ajunngilanga. Aap. Tassami nukagigakku ikiortariaqarakku aallaqqasoq. Aap. Pissanganalaarpoq. Aap. Isiginnaalaarpakka. Taava kisianni eqqarsalerlunga nukagik ilaarniarsarigakku assut pisuttariaasaa. Taava kalaallit oqaatsigut, oqaatsitsineq eqqaanartorujussuarmik aamma oqaaseqartuugami nukaga. Kisianni nalunalaarami ilaassallugu. Immikkuullarissumik oqaloriaaseqarami. Tassa kalaallisungajak oqaluttarami nuannersorujussuarmik. Aamma maluginiarigaanni oqarnerit Qeqertarsuarni. Aap. Qeqertarsuaq ila ataasiuvoq, ataasersiutaa soorlu oqarsinnaanngilagut Nuunni, Maniitsuni. Tassa taamaakkami. Taamaammat, Immaqa naqqinneqarluta aallartereersimassaaq. Ilimanarpoq tassa, piareeraluarpunga tassa nalunngikkaluarpara, nukagani ilaarniarsariga. Okay. Yes. Qeqertarsuarmiuvoq, aap, aap. Kisianni ila kukkuttallaasussaagatta unnuk manna. Aap. Aap. Ajunngilluinnarpoq. Taava eqqarsaannarpunga kisianni uanga angajulliugama nukkamaani ilaarniarsarigaanga. Aa. Tassa ila malunnarsereerpoq TV-mi aallarteriasaarpoq. Uanga TV-lerisarpunga qangalili. Nukaga siullermik ila TV-k nuillattaalerpoq, ilinnut nuillattaalerpoq allanilu. Kammalaatikka kammaginiarsarilerpaat, Ujarneq kammaginiarsaralugu aamma aallartissimavoq. Yes. Illit kammaginiarsarilerpaatit. Kingullertigullu aamma kammannguara asanerpaasaamuti aamma kammaginiaalullugu aamma TV-k nuiniarsarissaq. Tassa ilaaraangajanut uattut ikkusukkami. Tassa imaassinnaavoq aamma imaattoq aqqutitit imaattoq malikkai. Ja. Taamaattarmat. Taamaalluarsinnaavoq. Yes, ajunngilluinnarpoq. Unnuk manna aamma pulaartussaqarpugut tassalu taakkua inuusuttut, Qanoq oqaatigissanerpakka. Aappaa namminersortuuvoq. Nammineq sulisuuvoq immini. Aappaalu nipilersortartuulluni. Taamaattumik ilassilluarsigit Malik Schmidt kiisalu, Minik Schmidt kiisalu John G. Sandgreen. Utoqqatserpunga. Malik Schmidt. Malik Schmidt. Tamassa. Soormi aamma Malik Schmidt. Jaa, asu Malik Schmidt-eqarama. Taamaakkami. Tassa aamma Minik Malik ila aqqut taakkua qaningajaalikkami qanoq ila. Naa. Naa. Qanoq isumaqarpit? Ungaseruloorpit? Ungaseruloorpoq. Minik. Uanga tassa aartaqanngilaq. Minik tassa isumaqarpoq Siutip Minia. Aap. Taava Malik. Ørevoks. Malik. Aap. Bølge. Ilumoortumik Minik isumaqarpa Ørevoks? Ja. Kusanaq ila. Naa, kisianni aamma tusarnikuuara aamma qanga umiaq imaluunniit qannap amia. Minimik tanittarsimagaa sumi pinerpoq suna Minik. Voks. Voks, aap. Tassa kisianni Siutininngaanniit. Yes. Taava torralliallalaarpoq. Tamanna sianummik isumaqartittarpaa. Ila ateq isumarpassuaqartarpoq. Soorlu Hansi uku aamma isumaqarpoq. Taassuma jukkua. Hanses Jukum. Joo. Taava Qeqertarsuatsiaarmiutorlugu ujuaannaat. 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 Ja, ja. Minik, illit namminersortuuvutit. Taavalu. Taamatut namminersortunngornerit qanoq pilerpa? Qanoq aallartinnersoq? Qanoq aallartippa? Periarfissarujussuarmik tunisikkama aamma tiguara. Suut sukkasoorujussuarmik aalajangerama namminersulerniarlugu pimoorunniarlugu ilinniarsuarniarlugu tassa taama aallartiinnaq naatsuararsuanngorlugu oqaatigigaanni. Sulerisoorpiarpit taava? Investoriutigalunga marketariuvunga. Kalaallisut taakku nassuialaarsinnaavit? Aningaasaliisoq. Aningaasaliisoq. Saniatigullu qanoq taassanerlugu marketari. Tuniniaasutut taasinnaavoq. Nittarsaasoq. Nittarsaasoq. Aap. Tassa naatsumik oqaatigaat bitcoinsit aqqutigalugu taamatut una tassami suliffigivat. Aap. Qanoq ippa taamaattumik suliffeqarluni? Aatsaat taama nuannertigisumik pissanganartigisumik suliaqarpunga. Suli inuusukkaluarpunga, suli misilittagassaqaraluarpunga, kisianni aatsaat taama nuannertigisumik suliaqarpunga, atorfeqarnikuuvunga, ilinniarnikuuvunga, massakkutullu sukkasoorujussuarmik, massakkut nuunnikuullunga taava. Nuanneruloorpoq. Niuernermik ilinniarnikuuvusi marluullusi. Qanoq ilillugu taanna, qanoq ililluni pilernikuua ilinniarnissarsi? 2011 ilinniarlusi aallartippusi. Qanoruna pisoqarsimasoq taamani? Taamanikkut nipilersortarluta, rappertarluta, pinikuulluta, taava biilerujoorluta. Minikkut immiussiartorluta. Taava ilinnialertariaqarpugut Mini oqalukkami. Taava suussagatta ila. Taava Mini uanga pisiniarfimmiut imaattussaq taava illit allaffimmioq. Taava siunissami taanna sikkerniassavarput. Ikioqatigiinnissarput eqqarsaatigalugu siunissami. Namminersulissuugut. Takorluugaqangaatsiarluta tassami soorunalimi ingattaatilaarlugu kisianni imaallaat tamaanga killippugut. Uanga allaffimmi atorfeqarpunga massakkut kommunimi massakkut. Una aamma. Qanormaa ullumi oqaatigivit? Nammineq allaffeqarpoq. Suliaqarnani suliffili. Sulerulooriarluni. Unnit. Unnit. Naa, tassami. Soorlu sunaniluunniit aningaasat nakkaarusaarput ila. Ingasak. Sornallaraangasaq. Unnit. Angajoq illit sutut ilinniarnikuuit? Ilinniarnikuunngilanga. Inuunermi ilinniarfigivat? Inuuneq ilinniarfiga tassa kiornikuuvunga. Nasartaarnikuuvunga allamik naamik. Taava kisianni tassa inuunermi ilinniarfigereerpara aliikkusersuisarneq annertunerusumik. Siornatigut tassa aliikkusersuisarneq eqqarsaatinikuunngikkaluarpara. Taava tassa ataasiinnarmik pilersaaruteqartuaannarnikuuvunga tassa timmisartortartunngorusullunga nunatsinni. Tassa evinniinnaagallarmat tassa evinami aquttunngorusullunga. Taava isikka ajorpallaaqimmata, sunaaffa taamaattunngorsinnaananga. Allamillu pilersaaruteqarnikuunngisaannarlunga taamanikkut nasartaareerama nalulerpaasussanerlugu. Sabbatårama ukioq ataaseq atuanngiffeqarlunga. Taava aliikkusersuineq sumi tamaat nuillattaalaarama sunaaffa pikkoriffigalugu inuuniutigisinnaallugu ukiuni siullerni. Taava naggataatigut qanoq malugineqarsimanera peqqutaalluni massakkut maani inissisimavunga. Siorna massakkut nunatsinni nipilersortartuuneq sumut killippa? Qanoq ippa? Ingerlajami. Ingerlajami. Nipilersorujoorpugut. Inussutaasinnaava? Naa, tassa nalunngilarput ilaqagan taanna Tusarsaajuaannarpoq inuussutaasinnaanngilaq, aamma inuussutaalersinnaanngilaq ikippallaarpugut. Aap. Pavia Geislerijunngikkaanni. Aap. Taamaanngippat taperteqqaarluta aatsaat immaqa inuussutigisinnaavagut. Saqqummersitsisarnermi massakkut ilissi. Ajorluinnarpoq, aap, ajorpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu ila pisiniarfiinnaalluni makku ulluinnarni pisiniartarfigut. Internetsimi sakkortoorujussuarmik unammilleqqaneqarput. Aamma nipilersortartut taamaappoq. Sunama pissutaatittarparput taamatut tunisaannginneranni? Kopeerisarnerma eqqartortarparput ilaatigut. Aap, kisianni aamma aappaatigut kopiinngikkaluarlugu pisiarinnginnartarpaat. Imaluunniit. Immaqami pikkunaappallaarsimapput saqqummersitakkagut. Naluara. Kisianni taamaakkaluartoq unnuk manna nipilersortartorput tassa Euclidni pulaartoqarpoq. Angunni pulaartorugaa tassa Pele Mølleri marluullutik atussavaat Kuninga. Takanna. Kuninga sunaava misigissusersumippa illit aalajangeruvit nammineq. Imaluunniit illit nalusarnikuunneqassanerpit? Kuninga asasara, kuninga piginngilarma inuunerma ila tamaat. Asajuassavakkit, qujagiuassavakkit pilluanik. Taamaattumik inuuneri allanngortinnaveersaarut. Asanninneq piginngisarpugut pilluatit tuortitsigut. Kuninga asasara, kuninga piginngilarma inuunerma ila tamaat. Asajuassavakkit, qujagiuassavakkit pilluanik. Taamaattumik inuuneri allanngortinnaveersaarut. Asanninneq piginngisarpugut pilluatit tuortitsigut. Kuninga asasara, kuninga piginngilarma inuunerma ila tamaat. Asajuassavakkit, qujagiuassavakkit pilluanik. Asilipi ingerlaarpoq. Asilipimi SMS-ertoqarsinnaavoq, ajugaasoqarsinnaavoq. Aap, unnuk manna pinnguaat siulleq ikaarsaarfigeriarutsigu. Minik. Miniusimma ila. Aap. Tiorni. Takkuk, tassa oqaaseq eqqoriassavarsi. Nikueriarussi. Taava sammisoq. Uunga illit eqquiniaatitseriaruit. Taava illit tassani nikueriarut. Uku ateriarukkit. Taavalu aamma uku illit ateriarukkit. Nå. Oqaasii ataaseq siutinut marlunut naammaqaaq. Taava tusaasaarutivissaasi. Taava ajugaasoq. Ajugaasoq, ajugaassaaq. T-shirtinnakkumaarlunilu. Jo. Piareerluinnaqqissaartut misigisimavisi inorusullusi? Tusaarummi ila. Immaqa. Illit. Tusaajunnaariasaarlu. Nipilimmik. Nipituumik. Aningaasarpassuit. Aningaasarpassuit. Ko. Assiliaq. Assiliaq. Wow. Sandgren, torrak. Atassutaaruppoq. Atassutaaruppoq. Assa. Uanga terni illersorpara. Bitcoin. Bitcoin. Wow. Iggu. Aliikkut. Iggu. Nikkut. Suli. Iggu. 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 Ittut. Iggu. Tittut. Ai. Ai. Naamik. Iggu. Iggut. Ja. Ala. Ala. Iggu. Ja. Ja. Illorpassuit. Illorpassuit. Ja, ma, ma. Inuunerit. Ittunerit. Inuunerit. Assut. Inuunerit. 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 En, to, tre. Inuunerit. Naamik, naamik, naamik. Inuunerit. Sukkasuumik. Inuunerit. Inuunerit. En, to, tre. Naamik. Naava. Naamik, ingerlavoq. Kiagussuataartoq. Atat. Kiagussuataartoq. Isigiarsussuataartoq. Naamik. Kiagussuataartoq. Taamaassuataartoq ila. Kisianni. Kiagussuataartoq. Inequssuataartoq. Naamik. Kiagussuataartoq. Isigiarsussuataartoq. Nå. Parlaat, parlaat. Qasserpa? Kim Kielsen. Kim Kielsen. Ipiler. Kim Kielsen. Ataan. Kim Kielsen. Namminersortoq. Naamik. Kim Kielsen. Namminersoq. Kim Kielsen. Ataan. Kim Kielsen. Misigisimavunga. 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 Paasisersimavunga. Naamik. Misigisimavunga. Analu. Niisarpassuit. Niisarpassuit. Soorunnaqa. Niisarpassuit. Niisarpassuit. Ja. Nilerunarpoq! Siaunussuaq! Nilerunarpoq! Nilerunarpoq! Naamik. Ala. Nilerunarpoq! Ajo. Nilerunarpoq! Pisserunarpoq! Nilerunarpoq! Atan! Nilerunarpoq! Nilerunarpoq! Poq, poq, poq. Poq, poq, poq. Ja! Qeqertarsuatsiaarmioq. Qeqertarsuatsiaarmioq. Ja! Qaammat. Naammat. Ala. Qaammat. Naappat. Qaammat. Taarmat. Ja, qaammat. Naa, taarmat. Naa, naa, naa. Eqqunngilaq. Naggataaq. Qaammat. Qaammat. Ja. Tassa. I'm Batman. Asilipimut tikittuaritsi. Hej, hej. SMS asiit naavoq. Ja. Allaqqisinnaavunga. Uatsilaaq. Kisianni SMS asiit to aallartippoq. Ja. Nice. Taava allaqqissinnaavatit. Nice. Asiit to. SMS 1717. Asiit to. Torrak. Takanna. Nius aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qujanaq. Sapaatip akunnerani assut assigiinngitsorpassuarni nunarsuatsinni pisoqarfiusimavoq. Aammalu tamanna unnuk manna eqqartulaassavarput. Siullermik nunarsuatsinninngaanneersut nutaarsiassat eqqartulaassavagut. Ukiup imaalinerani juulleriartornera tassa qanilliartorpoq. Misissueqqissaartullu aamma malugilersimavaat paasisimallugulu nipilersukkat juullerpaluttut tassa juullisiutit tusarnaarlugit niaqulaarnartunngorsinnaasoq. Tassa psykologeq tassa immikkut misissuisartoq tarnip pissusaanik USA-minngaanneersoq oqarpoq. Pisiniarfimmi sulisut juullerpaluttunik nipilersukkanik tusarnaarpallaarlutik sulinerat ajortittartoq tassa. Tusaqquuginnalertarput eqqarsarsinnaajunnaarlutik taamaalillutillu aamma allanik eqqarsaateqarsinnaajunnaartarput nipilersugaq taanna. Taava tassa juullerpaluttut ajugassimapput. Naamik. Juullerpaluttut sananikuullutik ilaa. Immannguaq. Taava sinnaarrassimassapput. Suu. Poq, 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 imaat. Naa, juullerpalaajunngilatit. Kisianni assigiinnarpaat tusaqqoorpaat. Poq, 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 poq. Ja, ja, ja. Poq, poq, poq. Ja, taamaappoq. Taava aajuna nunarsuatsinninngaanniit nunatsinnut ikaarsaalaariarta. Una nannup niaqua Sisimiut eqqaani nassaarineqarsimavoq. Sisimiut eqqaani nassaarigaminnga taava ukiut 400 utaqqisimavoq. Ukiut 400-nik pisoqaassusilik aajuna nannup niaqua. Nanup. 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 Kukkuttallaasussaavugut aamma. Geologit taavalu pinngortitalermiut oqarput kigutaa una ataaseq nallaqqupisimammat Sisimiup Kangerlussuullu akornanni kigutiminermik nassaartoqarsimassappat pinngortitalerivimmut saaffiginnilaassasut una aaqqinniassaaq. Angaju ima akornusipallaarsinnaavakka. Ilaana. Tassa paggatsitsissaagooq unnuk manna Nuussuarmi. Nuussuarmi. Nuummi Nuussuarmi. Nuussuaq. Ja, Nuussuaq. Nuussuaq. Imaluunniit adresse Nuussuaq. Nuussuaq. Ja. Nuuk, immikkoortoq. 3905-imi. 3905-imi. Tassa imaakkami Illoqarfiit 4G-mik attavillit ikittunnguamik, taamaattumik Nuuk immikkoortortaqarnera assigiinngitsunik atorlualaariarlugu illoqarfinni allani uteqqikkumaarpugut, neriuppugut atassuteqaateqarfigeqartuutigut taakkua 4G-t amerliumaaraat illoqarfinni allani aamma. Qujanaq, takanna. Kitaaninngaanniit. Aamma angoruseqqilaarlak. Ja. SMS-erneq siullermi. Hanne Fisker ajugaavoq. Hanne Fisker. Hanne Fisker. Fisker Carlsen, suminngaanniit? Upernavimminngaanniit. Tassa. Hanneerniaq pilluaqquarput. Hanne Fisker. Ittoqqortoormiunut ikaarsaalaassaagut. Tassa Ittoqqortoormiuni qaammatini kingullerni 220,1 millimeterinik siallersimavoq. Tassa oqaatigisinnaavarput Danmarks Meteorologiske Institut, tassa DMI 1950-ikkunnili misissuisalermalli aatsaat taamak Ittoqqortoormiuni siallersimatigaaq. Tassa qaammatit marluk ingerlaneranni ukiup sinnerani sialussaraluit nakkareersimapput, taamaattumik Hans Jukkup tunumiusoorlugu taanna aamma nassuialaassavaa. Ja. DMI nalunaarpoq Ittoqqortoormiuni sialuk tiattarsimagarmat millimeterinngorlugu 1 meteri tiattarsimaleq. Inuit tamarmik masattali. Nanoq aamma takusarput taanna masangaarami ajukkut pasilertuni pisuttoq. Qujanaq. Taamaappoq termiligaaq masannartut. Termiligaaq aamma qunngernalatikoq aamma taanna ilumoorpoq. Tega, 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 tega. Kingullertut nunarsuatsinni uteqqissaagut. Matumuuna Russeq nukappiaraq arfineq-pingasunik ukiulik. Ukiulik. Inuunermi siuliani marsimi, tassa qaammassuarmi marsimi ulloriarsuarmi inuusimalluni paasisimavaa? Wow. Soqannu tassa. Ilaa paasisaramikku soorlu inuunermi siuliani Lady Gaga-unga. Nå. Tamakkukujuit. Angajunikuuvunga. Yes. Nius tamaanga sapaatip akunnera taakkuugallarput, sapaatip akunnera tulliani. Nutaanik nutaarsiassanik peqarumaarpugut, unnussiorluarisi. Tamassi iluatungiisitsinnut isiginnaarluarisi. Iluatungiiseqartugut aamma avatangiiseqarpugut assigiinngitsorpassuarnik, tassalu avatangiiseraagut soorlu silarsuaq imaq, qaqqat, nuissat, inuiaqatigiit aamma nunarsuaq alla qaammat, galaksi, universi, Mælkevej, torsorpassuit, tamassi avatangiiseraagut. Aamma soorlu una mikrofoninnguaq eqqarsaatigigaanni iluatungiiseqarpoq, tassa una peerukku iluatungiisaa nuissaaq soorlu nipaa allanngussaaq. Imaaliagunili aamma nipia, nipaa pitsaanerulissalluni. Ullumikkut iluatungiisitsinnut eqqartugassagut arlaqarput. Siulleq eqqartugassarput tassaavoq puisi. Puisi aamma taanna iluatungiiseqarpoq. Ammaraanni, savikkaanni, erlaviit peeraanni, ilua nuissaaq. Tassa iluatungiisaa. Puisi avatangiiseqarpoq. Puisip amia, orsua, aammalu neqaa allallu eqqarsaatigalugit. Iluatungiisaa misissorluaraanni puisip. Aamma takusinnaavarsi illustration nummer 2. Takusinnaavarsi puisip erlaava tassalu piarissaa taqqamani iluaniittoq. Tassami aamma taanna erlaava piarissanngua aamma ammaraanni. Aamma taannannguaq iluatungiiseqarpoq. Soorlu assersuutigaanni mumikkaanni tamaat mumillugu ilua qallinngoraanni. Silatigigaluaq iluaniilerpat taanna qanoq ateqassanersoq nalornissutigineqarsinnaasoq eqqartorusinnaagaluarpoq. Immaqa tulliani taanna annertunerusumik eqqartorniarumaarparput. Kisianni puisip iluatungiisaa aallaaviugutsigu nerisassat assigiinngitsut aamma tassaniipput. Iloqutai assigiinngitsut tassalu tingua, uummataa, puai, erlavii, allarpassuillu iluaniimmata. Aamma taanna avammut soorlu inuup nerereerneratigut anarigaangagut avatangiisitsinnut iluatungiisitsinninngaanniit anarput taanna pilersoq aamma arlaatigut iluaqutaasartoq ilisimaneqarpoq. Eqqartugassarput tullia, eqqartugassatta tullia tassaavoq Seqernup sunniutigisartagai. Seqernup sunniutigisartagai amerlasoorpassuupput. Tassani takusinnaavoq qanillivillugu seqineq isiginnaaraanni. Minaqarpoq assigiinngitsunik taakkualu aamma anorersualiortartut nunarsuatsinnut apuuttartut ilaatigut innaallagassap sarfaanik qamitsinermik kinguneqartarsimapput aammalu atortorissaaruterpassuarnik aseqorterisarsimapput taakkua maligaasat sakkortoorsuit pigaangata. Seqinerlu iluamik isigaanni aamma takorloorneqarsinnaavoq qanillivinneqarsinnaanngilaq qanorluunniit manngertigisumik qanorluunniit mattutigisumik angallateqaraanni ingerlaannaq qanilligaanni angallat taanna aattussaassammat seqernup kissarnera annertorimmat. Oqartoqartarpoq seqernup qaamarnga apuunniartartoq nunarsuatsinnut minutsit arfineq-pingasut ingerlanerani. Soorlu arlaatigut qamittaateqartuuppat, soorlu qulligut qamittarigut, qamittaateqartuuppat seqineq qamikkutsigu ikeqqillugulu aatsaat 8 minut qaangiuppat taanna aatsaat taanna malugissavarput. Kisianni takorlooruminaappoq seqineq qamivissagaluarpat nunarsuarput qanoq sussanersoq. Imaassinnaavoq qeriasaartugut. Aariasaarlutalu. Nalunaqaaq. Aamma sunniutaasunut ilaavoq seqernup sakkortoorsuup taassuma. Oqaluttuarineqartarmat oqaluttuatoqaniittut tassalu ukua pillertaasarsuit tassalu vampyrit. Taakkua seqernup qinngorneranit eqqorneqaraangamik arlaatigut uunartupilussuartut eqqorneqartarsimammata. Pingaartumik soorlu seqernup qaamarnganut piguni nuitallakkuni oorujussuartut makkortai pullaraasiorlutik soorlu kalkuni imaluunniit annistai ornip iluani takusarparsi qalaleraangami amiata qaava pullaraasiorluni tassa taamatut isikkoqarlutik. Anniarsuartartut isigisarpagut pingaartumik filmini. Soorlu aamma taanna annistai juullimi nerisassaq aamma taamatut isikkoqartarpoq soorlu seqernup maligaasaanik qinngorneqartutut ililluni. Takorlooruminarnera tassuuna takuneqarsinnaavoq. Imaassinnaavoq massakkut aqagu sapaatiuppalluunniit annistaaliortoq anaanarsi taava UTV-up iluani anaanassi qeerlutuuliaa taanna marsersinnaavarsi qanoq isikkoqartarnersoq taamatut vampyrit seqernup uutineqaraangamik. Allarluinnarmut nuussaagut. Sunamaanna eqqartussavarput tulliani. Ha? Kisimiittungaana? Kisima immiussivunga. Ajunngilaq, tulliani takkuteqqikkutta suna eqqartussanerlutigu takoqqikkumaarparput, tamassi ajunnginniarisi. Iluatungisigut tamaana ullumikkut killeqarpoq. Bye. Aap, tassa aamma apeqqutigissamaarlugu una, qanga ilissi erinniorneq aalluterpisiuk? Rappertartooqqaarpusi. Rappertartutut erinniortarneq qanoq ippa? Assigiinnarpaa uanga suleriaaseq taannaannaavoq. Aap. Soorlu nipilersuutaa suliariarlunga aatsaat taallalerlugu. Tassa. Aamma mini aamma tamakku suliarisarpai. Aamma. Alliartori, peroriartori, bitcoineqaleruit, nanana, ikiortugu. Imaattoq, taanna Hinnarik filmeq kingulleq. Sinnattunilu. Taanna naanerani rappeq. Hinnarimmik atkiana 1979 Tjørnip tassa marluulluta sanavarput. Tassa annertunerusumik Tjørnip erinaa sanavaa. Taava marluulluta ikioqatigiilluta taalliorparput. Taalliorneruvat. Ja. Taava. Taava isummersoqatigiilaarluta. Hinnariussusaa innarlernersaa. Taamani eqqaamaakkuuna, Katuami takuteqqaarneqarmat naanerani torragersuarakku taanna rappernersua. Tassami tusaqqoornartoq Tjørni torrallakkami sivisunaannginnatsigu. Taava uteqattaarneqarsinnaanerussammat tassa una ekspertisiugami tassa ajunngikkami. MC Qilaat. Tassa taamatut isumassarsiaruarput ila. Soorlu isumassarsiaqqaarparput erniartarfimmi ila. Ha? Imerniartarfik. Tamakku eqqartoqqusaanngillat. Imerniartarfiit taartusaanngillat. Kisianni allarussamut saassinnaavugut aamma. Imaattoq Titanic 1912 tassa taamanikkut ipimmat. Kivimmat. Oqaluttuassartaa tassa nalunngilarput piviusuusimavoq. Kisianni allarussamut aamma oqaluttuassartaraami, igasoq unnuk taanna inuppassuarnik inuk 3-4000 tassa igasussaalluni, uanitsut aggulersimagamikkit. Taava qullipingaarami silamukarsimavoq, silataanini uanitsunik agguilerluni. Uanitsunik aggueruttorluni uanitsup iliuutsiugamiuk aggussallugu affaatigut avillugulu tassa iluliarsuarmik aporsimagamik. Taava taanna uanitsup affaq immamut nakkarluni. Immamut nakkarnermini uanitsup affap arfeq eqalussuaq naapissimavaa. Taava uanitsoq eqalussuarmik oqarsimavoq: Hej, hej. Taava eqalussuup akisimavaa uanitsup affaq: Halløj. Aap, SMS-erneq, SMS 2 unippoq. SMS-ernerlu 3 aallartilluni. Hej. Yes. SMS asi 2 naammassivoq. Ja. SMS kisianni asi 3 aallartilerpoq. Aallartippoq massakkut. Oh, yeah. Yes. SMS asi 3. Ja, asi 3. 17 17. 17 17. Asi 3. Yes. SMS-eqqissinnaavoq taama. Torrak. Nice. High five. Shit, oh my god, hold kæft, jeg fik et chok. Hvad med det? Merci. Total. Merci. Merci. Johnny. Nikippiang. Tassa social mediartussanngorpugut uanga, kingullermik isiginnaarakku Asilipi. Aap. Aallakaatitsisusi. Taava nassiussinikuugama apuuttoqartarsimassaarmi aamakkorpassuit. Isma Hardway, una Anita kinami taava. Asilimi puntiuartittoq. Kak, kak. Kak. Kaassaava. Korissiigami. Ilumut ammarnikuuisiuk nassiunnikuusara? Naa. Amerlasangaarmat ilai takuneq ajoratsigit. Ja, ja. Kaffisorujuunnguaq. Aajuna, aajuna, aaj, piareerpisi? Aap. Takingaarmanaasa aamma tassa. Nipaqanngilaq kisianni ajunngilaq. Tusaasinnaanagu nuanninnginnami. Ai, Karl Kristian Kruse allassimasoq. Aaju, Johansen. Hansukku illit tassa. Ja, ja. Ja, ja. Aamuusi. Massakkut immaqa nutaaqarpoq, massakkoqqissaaq nassiussisut. Misissulaariarutsigit kingulliit aajukua. Kinaana una? Akupatta sukkaq arnari. Haluu inuit. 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 Ai, kak, kak. Tassa massakkorpiaq. Massakkorpiaq tassa aamakkua. Torrak, aanaam Kimmi. Anchacho. Tassa imminut pisaarunga. Aap, tassa aamma massakkut SMS-ertuni, SMS 2-mi Hans Pavia Ernsten, taamatut oqarpit. Ernsten Qaqortuminngaanniit neersoq. Makitaavoq SMS 2-mi. Pilluarit Hans Pavia. Suli ullutsinni makkua pikkunassusii. Taava tassa. Kisianni illit qanoq isumaliorpit? Snappeqarpit? Snappersuartartut takusarput. Aa. Aliikkut appat. Suu. Aa, qujanaq. Ukua soorlu nipilersuusiarisartakkat ilumoorsaartunik aamma sanasarpit? Tassami. Massakkuunngikkallaraq. Ulapinnermut, aa. Suu. Qanorma, ilumiuigut qanoruna. Nujaqarlugit tulluarinngikkiga, ha? Hansikkut qanga, tassami, qanga nuannaartualerpiuk soorlu nujaartarneq? Nujaartittuaannarnikuuvunga qangali. Qapivinneq, aa. Aa, qapivinneq, aap. Naamik tassa ima iluamik piumassuserinngisannik qapeqqaarpunga, qapertoorama. Aap. Qanormaa taakku 3 mile sunaaffa atortuaq peqanngitsoq. Aa. Taava amera nuilluni. Taava allatut orneqimmat qaperlugu. Taamanikkulli qapertaliinnarpoq. Iluariinnarpara aappaatigut. Aamma allat imaat. Aappaatigummi. Aappaatigut soorunami nujaqarusussinnaasaraluarpunga ilaannikkut. Ataasiarlunga timmisartoqatigivara Hansikkut. Aja. Timmisartaartuinnaasa qulliarakasiit ikillugit. Nasap peeramiuk timmisartoq tamaat qaammat. Nå, tassani aamma eqqartoriartigu ila nujaqarneq immaqa imaattoq. Ullumiuna qamani issiasorput aamma ernumarpasilluni nutsaniguaq soorlu aamma nungussasut. Kisianni ajunngilaq, tassa inuuneq taamaappoq. Ila nujaajartarput, ila nujaqarsuartarput. Siusissagut aamma tunniussisariaqaratta. Tassami taamaappoq. Ilissi nujaaruttussangavisi imaluunniit taamaattuunngilasi? Uangaanngilaq. Kakkumi. Taakku peqarneq ajorput. Tassami. Suialaarsuaq kisimi immaqa. Imaattoq, Europa. Qasseriarlutit ukioq manna tikippiuk sulineq atatillugu? Marloriarluta. Siullermik Spaniami, tulliat Dubaimi, naluara Europaanersoq kisianni Dubaimi. Kangia qiterleq immaqa. Naluara. Suut misigisarpit taamatut misigisarpigit? Misigisartakkagut oqaluttuariinnassallugu nalunarnermik tassa misiginngikkaanni paasisassaanngillat kisianni soorlu inuppassuit naapittarpagut nunarsuaq tamaninngaanneersut soorlu tyskit, spanskit, Dubaiminngaanneersut, taavalu Japanermi ila allamiorpassuit naapittarpagut, taava inspirerernartorujussuuvoq siunissami qanoq iliorsinnaavugut, ilikkarnartorujussuuvoq taamatut angalasorluni. Ferraririalaar. Ferraririalaarluta taavalu Dubaimi. Taava akiliivisi? Eventimut akiliivugut soorlu oqaruit event billetseq qasseerpugut immaqa 12.000-ingammik akiliivugut kisianni. Eventi suugami taanna? Eventimut ilaaneq soorlu. Naapisimaartunut eventimut ilaalluni. Taava Pititsineq ila. Ha? Pititsineq. Aap. Sammisaqartitsineq. Aap. Taava tassani billetsinik ilaareerami misigisassarpassuit allat immaqa hundrede qassit tusindimik nalillit uagut nammineerluta pisiarissasuugutsigit. Ferrarinik misilitsippaatigut, taakaniinneq tamaat ullut tamaasa Ferrarertoqarsinnaalluni. Waterparkimukarsinnaalluta. Taava taanna qanoq taasarnerpaat Burj Khalifa nunarsuarmi portunerpaamik qaqilluta. Misigisartamakkukuippassuit misigivugut Europamiuguneq. Illit qanittukkut Nanortalimmiipputit. Nanortalimmiisoraa. Paasiartuaaleqai. Oqalittarneq ilikkarpigit? Aap. Aa, takuarusi, assilitissimasut. Aap. Sumiuna assilitittut imaattoq taanna aqquserngaq aqqa. Imerniartarfik Prina. Saneqqullugu biileratta. Qiviaruttorlugu qanoruna allaqqasoq. Ilaa uanga Kujataarmiut oqaasii nuannarisorujussuuakka ingattaatilaarnissaat. Taava takuleriallarakku allaqqasoq qujanartoq. Facebookikkut ikkukkakku paaseqatigiaramikku suna pinaartarput ilaa. Makkua soorlu uummataasalersorlugu soorlu. Qujanartoq. Ilaa filmiliut, ilaa makkua taasarak filmileerissutsit. Aap. Filmileerissutsit. Aap. Taava taanna takoriasaarlugu qujanartoq. Soorlu qaammartartoq ilaa seqertartoq. Tassa assilitiffigivaat taamaammat taanna. Taava katersorpigit soorlu assit Kujataaniikkaangavit soorlu filmileerissutsit, assileqatigalugu taava? Naa. Taannaana piareernaatsoornerinnaasoq. Immaqa filmileerissiminngaanniit suliaq tullia isiginnaalaariartigu takanna. Kaasilipajuk, nuannerunaq, aninngilaattaani. Maa telefoni. Telefoni ajorluni soormitaava ajortoq. Attaveqaavinngilaq. Sila ajoquteqanngikkaluarpoq. Ajunngittussaagaluarpoq. Taava immaqa attaveqatigiiffinni sianertuuma. Misilinnarlugu attaveqanngitsoq aali. Misilinnarlugu. Aktaveqatigiiffinni Ernik Kujuk Nakorsoq. Aktaveqatigiiffinni Ernik Kujuk Nakorsoq. Hallo. Aa, illit Akukitsummiuk. Aktaveqatigiiffinni Akukitsunnguup akiuutsini oqaloqavimmik tigummiartoq. Hä? Ernik Kujuk Nakorsoq. Aktaveqatigiit maaniittut tamarmik Paasinngilakkit. Nalligiillutik majoqqummata illulimmit qangatassamik ilaallutik aktaveqatigiiffinnut nakorsiartorpaat. Bell 2458-imut qangatapput. Modem aamma Iridium atuakkatut aaqqiissutaasinnaassammata 1988-imiit. Kalaallisut oqalutsinnaavit? Oqaloqqusimmigit Tuloruktitut aktaveqatigissavakkit, Tuloruktitut aktaveqatigissavakkit. This is Bob. Aa, How can I help you? Can you help me about my phone? Has a problem with the color pouch and the second shelf pouch and the circulation pouch and the Chelsea and United. Drinking tea, 3 o'clock in the morning, you know. Can you buy something that's just like a pouch? I'm sorry, but I can't understand you. Let me get you our French division. Okay, thank you. Qumi kalaallisut oqaluttoqanngilaq. Bonjour, c'est une compagnie de téléphone. Ja. Quels sont tes problèmes? Alersersuit piipput. Oui. Alersersuit taakku patuqarput. Oui. Telefoni ajorpoq, tila naneqanermini sianertuni tilami. Nilarluni putulimapput. Non. Kisianni fan ajoqutaqarluni, Ah, oui. Qarsimasoq una. Sunik ernertarsuutipaarput telefoni nipaqanngilaq. Vous ressemblez à quelqu'un, oui, qui ne, oui, sait pas de quoi il parle. Susaajunaarluni sissamut appakami telefoniaq tuputoqanngitsoq nipaqaarani. Les compagnies, Oui. C'est la vie, oui, oui. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Sisamaariarluni, sisanerluni, putua ajoquteqarpoq. Les confitures et 1 dollar, mais omelette du fromage. Tupuqanngilaq. Le croissant. Ah. Connexion internet. Merci, merci, ja. Le câblé, les, merci, affaires, modem et connexion. Saat. Attaveqatigiiffik. Kalaallisut sulisoqanngitsoq immaqa. Qumiik. Ullumikkullu Ivisaartuni JJ-unngitsoq kisianni Angaju piareersimavoq aamma Minik kiisalu Johnny tappika Kaassassorujunnguarooq sammissavaat. Kaassassorujunnguaq takanna. Kaassassuk pissaap inuata pissassarlugu oqaluuppaa. Tassaavoq Kaassassuk Minik, pissaap inua tassaavoq John G. Kikkannerusariaqarputit. Tassa uatsinnaq oqaluttuuteqqaassakkingooq imaat. Pissaap inuata igeriuttajorpaa, pinnguarsuit kaasarfimmiui katagartinniarlugit. Johnny, silaannarmik qangatavutit. Aa, apuara. Apparnerusinnaavutit. Sunnerusinnaavunga? Apparnerusinnaavutit. Aa, aa. Appannerusinnaavutit. Kaa. Suuvugut massakkut? Tassa pinngussuit katagartinniarlugit. Aa, aa. Igeriattajussavat. Sorry. Uternissaanullu illoqarfianut oqaluuppaa qanoq iliussasoq qisussuarmik sissamut pisoqassasoq. Uteruit. Qisussuaq angerlamut angerlaatissavatit. Taava paasitissavatit nukittoorsuanngorsimassavat. Tupigilerpallu silaannarmik uninngaannarmik Kaassassuk. Aa, aa. Usimaanna. Usimaanna. Aa, aa. Aa. Sorry. Johnnylu qisussuanngorpoq. Miniullu sissamit qummukaannialerpaa. Qisussuarunga. Angaju arnarsianngorpoq. Majuussineranilu ikiorlugu. Siunnersorlugulu. Angaju nuinnarit. Taava ingerlatissavat qisussuaq. Aa, ingerlagit. Ingerlagit. Allorissaat ingerlallugu. Qisussuaq kisimi. Nå. Kaassassuk. Ila, ila sugavit? Os. Suminngaanniit nukissuit taama annertutigisut pigakkit? Pissaanermik tuniseriasaarama. Ataasiinnarmillu aamma paarisinnaallugu. Kakkaassaaq. Ila, ila. Qisussuaq aamma suniarakku. Asu, arlaannik nassaqarerujoori. Arlaannik iliinnassavoq qisussuaq. Qisussuaq ililaarallaan nakkaaguk eqqoqinavarma. Naa. Naa. Ililaaruk. Qisussuarlu rappileriasaarpoq. Artungajuppoq. Miniullu qisussuaq aamma rapperluni akiorpaa. Una tassa qisussuaq. Arnarsiarsuarlu beatsiliorpoq. Imaluunniit imarmik. Angajulu nanorsuanngoriasaarpoq, kaassassuullu oqigeqalugu eqqaarilerpaa. Nanorlu erinarsulerpoq. Nannumi, pitornami, natornarrattumi, nannu, nannu, nannumi. Taannalu tamarmik operarlutik atulerpaat. Nannumi! Nannumi! Pitornaralumi! Nannumi! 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 Kaassassip aamma operassaatit. Kaassassip operalaartigu nerialerpukku ajo. Nanu. Aalanerulaartusi. Qitittartunngoriasaarpullu palitsertartut tamarmik tamavissi. Siorna qangatagavit. Karatileriasaarpullu tamarmik. Imminut akerariilerlutik tamarmik. Qujanarsuaq. Yes. Aasiit pitsaanngitsumik rekordiliileqaagut. Suna? Sulinngitsoortartunnguamik marlunnik. Aa. Uanga ilisimavara soorlu taama sulinngitsuukulisoqartartiginersoq. Suna patsisaava? Uagut kalaallit naatsorsuutigummi siusaqanngitsuusugut inuinnut allanut ingerlaqqilluta immikkuullaassuteqaraat. Qamannga pisugut. Suna? Kalaallit Nunaat sukkua arrortissinnaannginnamikku. Insiumi amigaatigigamikku. Taamaammat immuttalinnut neriaagut naartulersaammat. Taava imaattuinnartassappat. Kalaallit ilisarnaatigaa ajukkuttuuvoq. Suliartissagut naarlullutik nilernissartik karassanik avitagisinik ajukkuttarpaat. Taamaattorli tassa iluanaarniarfigineqartarput. Arlaannik sutorniartarfimmi laktoseqanngitsumik pisigaanni 6 kronimik qaavatigut akilersittarpaat. Qaammat peqatigiiffigiorniaritsi. Naarluttoqatigiit peqatigiiffiit. Naamik, peqatigiiffik naammanngilaq. Partiiliorniarpunga atserlugu naarlup aajuna. Atsiortinermi katersuiniarit. Ilaakilerput. Ja, taava partiiliorniartagut taama Atserlugu Naarluk. Tassanilu atsiortitsiniaqattaarpugut, atsiorsinnaavit? Ilaana. Torrak. Tassa. Uanga unammineq partiiliorniarpunga. Uanga nilorniarpunga. Torrak. Tassa uanga nilorniarpunga. Torrak. Ilaana. Yes. Aap, ja. Qinersinermi ajugaarujussuarnerup kingorna Parti Naarluk siuttunngorpoq. Ataqqinartut kalaallit. Ullumi, ulloq, uatsinnut, silarsuarmioqatitsinnullu angeqaaq. Tassami ulloq pingaartorsuaq nallerparput. Kalaallit inuiannguuvugut ikittut immikkuullaassullu. Immikkuullaassuserput qavanngavik pivoq. Naarlugaarsimanerup pilersitaa. Niuringaatsiarneq eqquppaatigut. Titta pikkunartoq mannitoqqatut. Ipiannguaq quilertaanaqaaq. Ilannguakkalu ilungersungaaqisut. Taatamipput aalami angumeqqullutik. Allatummi inngivippunga qaqqaqaavani pullataanikoq. Kaangiani ungasissumi piurisittukunngiaat. Uumma Kim, qujanarsuaq. Ajunngilaq? Ajunngilaq. Torrak. Ajunngiliuk? Ajunngilaq. Ajunngilaq, ajunngilaq. Takuuk aajuna Nuussuarmi sumiuusimanerpit, ilisarisinnaavisiuk sumiinnersoq? Tonic eqqaani. Ilaa. Ataatat sianerfiginiaruk. Ajugaaniaruk. Nå, rundkørsel. Allaanngikkami rundkørseli. Ilaa. Tassa una aamma SMS3 unippoq. Ilumut, ilaa. Ilaa. Unippoq. Naluttarfiup qulaani. Ajangaaktiornikkut. Naa, uanippoq, uani. Sumiuna? Una allaau, ha? Naamik rundkørsel aajuna. Taava aajuna qinnguttat tungaanut talerpimmut, ha? Naa. Naa. Mittarfiup tungaanut una. Ilaa. Naamik. Una. Takanani Malik, aaping qernertunnguit. Naluttarfiup eqqaaniuna ilaa. Oo. Taava pikungarput. Ukuunersarinneq. Atertap tungaanut. Taava. Ingerseqqarinneq. Aajuna siulleq. Aajuna siulleq apuussimarpasippoq. Oqaluttuutilaartigu sumiuna? Rundkørsel sumiittoq? Kanani qernertunnguataani? Naa. Naa. Tassa Tjørnip eqqaani. Angajoqqaama eqqaani. Qanoruna, taava biiliutianut fjernsynertarpat? Kinaana? Kaaka. Kinaana taava? Kaaka Johansen. Johnsen, Johansen. Johansen. Kaaka Johansen. Qanormita ateqarpa? Tusaasinnaavisiuk ilissi qamanittuusoq? Nipeqannginnamigooq. Ila, ila, ai, kiinarsinna. Eqquikaseqaaq Kaakagooq, ha? Yes, pilluaqquarpoq. Pilluaqquaat. Ajunngilluinnarpoq. Maanna SMS-ernermi ajugaasut tikinniarsaralissavagut. Tassani makitsissaagut. Nuumminngaanneersorlu Tina Svendsen SMS3-mi makitaavoq, pilluaqquarput. Pissanganaq, kikkummi taava unnuk manna, kinami taava 10.000-innassava? Ilaa. Ilissi eqquinnikuuisi? Naamik. Eqquinnguusaarneq. Orteraluaraangattaluunniit eqquinnguusaarneq. Aamma ilissi taakkununnga ilaavusi. Eqquinngisaannartoq. Tusarsuk. Qujanartumik massakkut qaqutikka. Ilikkaqqiratsigit taamanikkut ila sanat eqquingajaannaavinnartartut uerinaruloorpoq. Ataasiinnaq niortaqattaarlugu. Ippassaq uanga eqquivunga 49 kroner. Ja, ja. Lortumi. Onsdags lortuusannguit taakku vikingiusannguit aamma qanoq ateqalersimaneramik. Immaqa nalusannik massakkut millionæriuvunga. Aamma Eurojackpotternikuugama. Tunissagaluarpinga eqquisuugit. Neriorsuisinnaavit. Ilaanna, tassa apeqqutaavoq qanoq annertutigisut. Ja, ja, soorunami. Arlaannik tunilaarumaarpakka. Amerlatigisut. Uan. Taava aajukua aqqit pineqartut, taakkua eqquisut. Mini illit siullermik 4000-innattoq makissinnaavat. Taava tunniukkumaarpoq uannut makereerakku. Aa, atuassavara imaluunniit. Uannut tunniutiinnarumaarpoq. Aa. Tigooreersimalerukku. 4000-innalluni eqquivoq. Qaqortuminngaanneersoq Hans Pavia Eriksen. Hans Pavia, 6000-inik pilluarit. Isumaqarlugu 4000. Aa, 4000, toqatseq, 4000-innappoq. Taava. Sussa pillingaja. Taava, Johnny. 10.000-innattoq illit makissinnaavat. Tunilaartariaqassavaanga. 10.000-innallunilu eqquisuuvoq Tina Svendsen, Nuuk. Wow. Angajullu illit makiinnaavoq. Takuss, qaasuutina, 10.000-ersuit. 10.000-innappoq, Tina, ha? 6.000-innappoq. 6.000-innattoq. Arne Carlsen Fisker. Eller Arne Fisker Carlsen. Arne Fisker Carlsen, Upernavik. 6.000. Taakkualu eqquisut makitaasut ataasinngorpat attaveqarfigineqarumaarput. Pilluarujussuaritsi. Taava unnuusussa. Unnuk mannalu aamma ilissi isersimagassi. Minik, Johnny, Angaju, JJ sinnerlugu manna najukkavit, pulaarnersi aamma assorujussuaq nuannerpoq. Neriuppunga aamma siunissamik iluatsilluarumaartusi. Nipilersornikkut, aningaasaqarnikkut, aliikkusersuinikkut allatigullu. Aamma ilissi SMS-ersimasut unnuk manna aammalu isiginnaartusi, kiisalu tamavissi aamma nunatsinni internettikkullu isiginnaartut nunani allani tamassi ajunnginnerpaamik kissaappatsigit, juullisiorluarisi. Weekendi atorluarisiuk aammalu unnussiorluarisi, tulliani tallimanngorpat takoqqissaagut. Bye bye. Soorlu avatangiiseqartugut assigiinngitsorpassuarnik kisianni aamma inuit. Asuk. Taamanikkut taamatut nipeqarpunga ila. Iluatungisiut. Nissinnera nipersuaq kisianni eqqarsaatiga. Then, drinking tea, 3 o'clock in the morning, please. Kiksuliikkaluarpakka.